martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikyon. Ale Tuhan, tangi honon nami mahatam nabadiai. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiai ma na mangarajai ati-ati doh pikiran nami be. Asa takas sutangi hokami, jala takas huatu sihami, hatam nabadiai. Amen. Horas madihita sude, huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita pertangyangat dihita di tikion, imana tersurat di buku Evangelium ni si Lukas bidusada, mamukka sian ayat 46, sahatu ayat 55. Lukas bidusada ayat 46, sahatu ayat 45, tapai hutihu madibagasar rohata, hujaha madihita. Gabe di doksi Maria ma, dipatibul rohaku do Tuhani. Maria ia do todiku mida debata si palua au. Ai ditatap do hai tehon ni naposonaon. Parhatuau ma au olak nion marsudut-sudut. Ai habal gau do dibahen pargugui tuau. Nabadia do kuarnai. Ai marsudut-sudut do asini rohana mida akana makabiari ibana. Hagogo odo diula tangan nai. Dipaserakod do akana gijang marroha. Akana gugui dipaijur do siak kabangsana. Dipabaki do akana mekmet. Nadenggan dipasuksuk ibana tu akana male. Jala akana lobiakian rumardo di palau. Di painu-inu do Israel naposonai marningot asini rohanai. Mangihuton baga-bagana tu akka oputa tu si Abraham dohot tu poparanna saleling nililingna. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, masaibaga do lemari hias di sadajabu. Ragam do atong akana di bagasan. Laos tarida ma di lamari i, adong opak bibel. Jala sumaddo parpeak na disi. Jadi di sadatiki, Roma sahalak inatta tu bagas nasidai. Huhu ma di bereng di bagasan lamari i. Anggo di rohani inattai di dokdo. Naringgas marahalakon nasaripe majaha bibeli. Pola adong opak bibel nasida. Hape dihami hola sedado. Tadado parhuriana burju. Jala naringgas majaha hatani debata nasida sekeluarga. Gimana dok? Huhu ma dijonohi inatai lemari hiasi laos didok ma naing pijamon na bibeli. Jala dibuat perjabui ma bibeli. Nabur judo huroa. Hamuna sajabu majaha bibelon ade eda. Alai pitor dia lusima. Ah daung eda. Bohama baenot dang sangat tiki. Jadi na baru do bibel munaon eda. Nama musemanukun. Ah daung eda. Nunga lelingi. Bah ido ate eda. Alai hera na baru do kubering deba. Macai bagak jala tung ias dope. Pitor tabu ma atong alus ni perjabui madok. Songoni maida. Sani do donian tuak kadak danakon asa majaha bibel. Alai danga dong naulu. Hape iba pedok amatta sohea sanga majaha.
Macai gudang ulau ni dah. Pitor lao marohani inatai. Berarti holan hiasa sabing do hape bibili dang nanggohea dibuka manang dijaha. Amang inang huria nahina holongan ni Tuhatta. Behado ia hita. Tahasi holi dope majaha do mangguru kata ni debata. Manang sarupa do hita doho na diberitaon. Holan hiasa sabing do tabahin bibiltai. Alani i disungguli hata ni debata. Turpuk jamita sadariok kita asa tok kita ingot di pabahenan ni debata marhite-hite holongna na pinasahana tu tonga ni nguluta marhite turpuk jamita sadarion takas do di hati dakon si Maria di biddu sada ayat 46 ni turpukon di patibul rohaku do Tuhani di hata Indonesia di do jiwaku memuliakan Tuhan. Lapatanna di patibul Jahoba di bagasan rohana jala Maria ia ibana dada ala tibul goarni si Maria alai debatado na tibul. Marpadomuad doi tu panadaon na takas ala bagas di debata songon na jupak kita rupani di Psalme 110 ayat 51 maddok tung i semasongot Jahoba debata tai tibo ibana marhabangsa hape di paserep dirina manatap ma di akaban wagijang doho na ditanoon. Ditubuhon panadaon di debatana songonido nang panadaon ni si Maria natakas di dirina sadiri. Laos panadaon na songonima mangojar haradeon ni si Maria dipakai debata laho patuluson sakana. Akub ni i diauhon si Maria do hinadinggan ni pabahenan ni debata tu hajol maun. Jadi dada holat tu dirina alai tung saluhu jolma do ditugihon asa takas panadaonna di debata. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta marhite turpuk jamitaon pinomat adong matolu na macai rikot nagabe odolat tu hita asa marsitutu hita majakon pasu-pasu doho silehon-lehon ni debata na macai arga tu hita asa hita pe pasidohot maka tidak kosongon nah hina tidak kon ni si Maria diturpukon di patibul rohaku do Tuhani. Na perjolo rikot adong di hita hai baruon di parrohaon dohot di pangalaho. Hai baruon di parrohaon dohot di pangalaho. Parrohaon na manada asini roha ni debata na patubuhok kaserepon ni roha. Danga dong natar pangasaho kita agia ahape soholan asi dohot tolong ni roha ni Tuhani. Si pasidi ngomma pangalaho na mangahut pujiat tu diri. Na sipata boy dibukus marhite na mamake goar ni Tuhani. Puji Tuhan ninna nadeba bersaksi. Alai patuduhon haboyonna mempromosikan diri menunjukkan keistimewaan sendiri. Maroding-oding di padohan puji Tuhan hape nasa sitong na puji diri do anggo isina. Huria ni Tuhatta alus ni si Maria tu suru-suruani ima na poso ni Tuhani do au sesau ma tuau songon nani do mi boy tajaha di ayat 30 hata na poso di son patuduhon
panadayo diri doon. Ima sahalak na uduk tu Tuhani. Dang diri ni si Maria be nagabi pusat perhatian na. Alai habal gaun ni debata dohot hatu tulus ni sakap na nama. Ay molo hina porseaan hina balga ni ulaun ni debata dang sanga jolmai margijang ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua humma. Argado saluhut jolma di debata. Tamama ta argahod donga jolma. Argado saluhut jolma di debata. Tamama ta argahon dongan jolma. Didok di ayat 48 ditatap do haetehon ni naposona. Dungi di ayat 50 sada dipaserak kodo akka na gijang marroha. Dipaingotido nang hita tu 2 Samuel 2 ayat 28 namadok. Ai ditupahi hodo jolma nadangoli. Alai dialo matamdo akka na gijang roha. Jala dipajiputodo nasida. Hurian itu hatta adong do sahalak napistar di zaman abad pertengahan namargoar si Miretus. Alai masai pagos do ibana. Heama ibana marsahid di Italia. Jala dibuan tu rumah sakit. Di bege ibana ma dokter makatai di bagasan hata Latin. Alai di rohani akka dokteri dang dia tusi ibana hata Latin. Hape takas do di boto ibana. Didok mataringot tu ibana. Ala sopola mararga do pasienon. Boha ia tabai ma ibana songon bahan penelitian medis. Ubegei manigor dipadirga masih majujung na dopak dokteri madok. Unang dok tuau sahalak jolma pe naso mararga. Ido tutu siptongna apala luhuk do jolma arga di debata. Tarlumobi na mekmet na dipasiding ni jolma ala dianggap somararga. Alai argadoi di debata. Argado nang akai dihita. Alania kamanginang ala mararga situtu do hita di debata nakita pe ta arga homma dohot donga jolma. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patulu homma nanaing oddol honon ni turpuk jamita sadarion tu hita. Panarihonon tu akka naso mardihadiha. Panarihonon tu akka naso mardihadiha. Boy ma idaot taon sian ayat 52. Akka nagugui dipaijur siak kabangsa nasida. Dipabaki do akka na mekmet. Masoho ma label taringot tu prestasi mangihuton ukuran portibi. Nian sian narubi pe nunga dipapatar debata na songoni. Isarana rupani boy taida di sada Samuel 2 ayat 8 namadok. Ibana pahehehon sian orbuk halak na tarjepol hian. Jala dipatibul na pogosi siak gabbo lahu pahudulhon tu labung ni akana sangap. Songoninang di pesalmen 147 ayat 6. Jahoba pahehehon akana ni rupa. Dipatuki tutano yanggo akka parjahati. Dipasikop debatamai marhite haroroni si peluai. Jadi marhite ayat 52 magoma kelas sosial. Imana ni dok ni revolusi sosial. Si hangul honoton ni naporsea maknang i. Asa unang marpangusadean tu akan nagogo na ditanoon huhut menindas akan nagali. Alai marpangusadea tu debatama huhut manarihon akka na mekmet. Hurian itu hatta dang di
sinadongan ukuran ni kebahagiaan. Namora di arta ikon morama nang diholong ni roha, tarlumobi manarihon akan nakurangan. Semangat ni zamanon macai girgir do jolma babungu arta segudang-gudangna. Dan pola persoalan berengon mabuat dohok menumpuk segudang-gudangna. Gabe lupa ma nang tu torop jolma na sodapotan nanggo apala otik na tau hanguluanna. Na iko siat debatado jaloon kuasa untuk menikmati nasa pasu-pasu ni debata. Lapatan na riko do manat takasan siat dia ro sina dongan niba jala songod dia mamahesa. Na ikut takas do marharoroan sian pasu-pasu ni debata asa makorhon las roha manang kebahagiaan. Jala naing ma tu hasangapon ni debata nang gabe pasu-pasu tu diri sadiri nang tudonga jolma pamahena. Huria nahina holongan ni tuhata martua situtudo hita ala ditopot tuhata hita jakkonota mai di bagasan haporseaon ha serepon ni roha ulupolop doho parsitutuon maka paduton nasa lomo ni rohana dakya ditadikot tuhata hita sotung tadadikon tuhatai tu iba nama hita marhaposan dohot marhaporusan nadinggam majabarta di tanoon nang di harajaonna nanaing ro. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan Jehovah naung papatarko na siniroham tuhami marhite-hite hatam na badiay. Suaton bagas tu rohanami Tuhan asahu parbueho kami parange na dinggat doho parange na tamadi julum saliling pardalanan ningulunami dia sianganon. Ho manak toktong hati dako kami di pardalanan ningulunami. Tibul situtudo guarmu ale Jehovah. Amen.